Agorwn ddrysau mawl I bresenoldeb Duw. Pan fydd ein calon ni'n y gan, ei galon ef a'n cliw. Creawdwr nerthoedd byd, fe gynhaliwr bod, yw'r un a rydd i'n unau nerth I gannu can ei glod. Mae cenedlaethau'r nef, pob cenedl a phob gwlad, a'r cread oll yn chwyddo'r gerdd o fawl i'r Duw sy'n dad. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn I chi gyd I ymuno ni heddi. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi a bendith ar yr addoliad. Paul a Timotheus, gweision Crist Iesu, at yr holl saint yng Nghrist Iesu sydd yn Philippi, ynghyd yr esgobion a'r diaconied. Gras a thangnefedd I chi o ddiwrthyw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist.
Byddaf yn diolch i'm Duw bob tro byddaf yn cofio amdanoch, a phob amser ym mhob un o'n gweddiau dros bob un ohonoch, yr wyf yn gweddio gyda llawenydd. Diolch y byddaf am eich cydweithrediad o blaid yr Efengyl o'r dydd cyntaf hyd yn awr, ac yr wyf yn sicr o hyn yma y bydd yr hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Felly mae'n iawn i mi deimlo hyn amdanoch i gyd, am fy mod mor hoff ohonoch, ac am eich bod i gyd yn cyfrannogi o'r fraint sy'n dod i'n rhan, pan fyddaf yng ngharchar yn ogystal â phan fyddaf yn amddiffyn yr Efengyl neu yn ei chadarnhau. O blegu dy mae Dyw'n dyst i mi, gymaint yr wyf yn hiraethu a deheuad Crist Iesu ei hun am bawb ohonoch chi. Dyma fy ngweddi, ar eich cariad gynyddu fwy eto mewn gwybodaeth a phob dirnadaeth, mwyn i chi allu cymeradwyo'r hyn sy'n rhagori, a bod yn ddidwyll a did-dramgwydd erbyn dydd Crist, yn gyflawn o ffrwyth y cyfiawnder sy'n dod drwy Iesu Grist, gogoniant a mawl i Dduw. Onid yw cadw mewn cyswllt â phawb a phopeth yn bwysig. Wrth ymweld ac ysgol leol beth amser yn ôl, dyma siarad ag un crwtyn bach oedd wedi gyfareddu ar ôl dysgu am y sêr a'r planedau a'r haul ac yn y blaen. Ac yn ei gyffro mawr, meddai fe, wy'n byw ar planet Earth. Pa blaned wyt ti'n byw arni? Yn rhyfedd iawn wedys i, nid ti yw'r cyntaf i ofyn hynny. Mae'n bwysig mwyn ni'n cadw mewn cyswllt â phawb a phopeth. Mae'n bwysig bod ni ddim yn byw ar ryw blaned arall yn ein meddyliau. Bod ni wedi tiwnio i fewn i'r hyn sydd yn mynd ymlaen o'n hamgylch ni. Bod ni'n cadw mewn cyswllt â phawb a phopeth. Wi am yn ei edrych ar yr eglwys yn Philippi heddi, a gadael i'r apostol Paul siarad yn ei heddi yn y modd y bydd fe siarad ar eglwys honno dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. A jyst yn ei gael y cyd-destun yn iawn, yn y bedwaredd adnod o'r bennod cyntaf o'r llythyr at y Philippiaid, mae Paul yn dangos i ni beth mae e'n feddwl o'r eglwys yn Philippi. Am hynny fy nghyfeillion, yn wyliaid yr wyf yn hiraethu amdanynt, fy llawenydd a'm coron,
safwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd fy nghyfeillion annwyl. Yr eglwys yn Philippi oedd llawenydd a choron Paul. O'r holl eglwysi roedd Paul mewn cyswllt â nhw, eglwys Philippi oedd yr un a roddodd y lleiaf o drafferth iddo fe ar boddhad mwyaf. Llythyr o lawenydd yw'r Philippiaid, yn llawn mynegiant o ddiolchgarwch a manwyldeb a chariad. Ac bod Paul yn y jail, yn y carchar pan sgrifennodd e'r llythyr hwn eto, mae e'n llwyddo i ddweud i fod e'n llawen iawn, hyd yn oed i fod e mewn caethiwed. Nid yn y llythyr hwn mae hanes ymweliad Paul a Philip, cofiwch. Mae rhaid i ni droi at lyfr yr acte ar gyfer hynny, yr unfed bennod ar 15 o lyfr yr acte. Ac yno mewn ychydig o linellau, y mae gwaith yr ysbryd glân yn arwain ymdrech genhadol Paul a'i gydeithion yn cael ei nodi, ond stori arall yw honno, am bregaeth arall, rhywbryd arall. Ymwelodd Paul a Philip i deirgwaith, a daeth i garu'r Philippiaid. A bob tro mae Paul yn meddwl am ei ffrindiau yno, mae'n cael ei lenwi a llawenydd ac mae'n ei fynegu yn y geiriau graslon hynny yn y dnodau 3, 4 a 5. A dyma nhw, byddaf yn diolch i'm Duw bob tro a byddaf yn cofio amdanoch, a phob amser ym mhob un yn gweddiau dros bob un ohonoch, yr wyf yn gweddio gyda llawenydd. Diolch y byddaf am eich partneriaeth yn yr Efengyl o'r dydd cyntaf hyd yn awr. Fi lico'r adnod honno, diolch am eich partneriaeth yn yr Efengyl. Mae cyfieithiadau eraill o'r adnod yn defnyddio'r gair cyfranogwyr yn yr Efengyl. Ond dwi'n lico'r gair yma, partneriaid yn yr Efengyl. Mae Paul a Timotheus, Epaphras ac eraill yn y carchar i feinig hwnnw wedi ymrwymio wrth y Cristnogion hynny ymhell i ffwrdd yn Philippi. Maen nhw gyd yn partneriaid yn yr Efengyl. Ond beth mae fe'n golygu fod yn partneriaid yn yr Efengyl? Wel, fel hyn wy'n ei gweld ti. Yn gyntaf, mae'n fraint. Ac mae ein braint yn cael ei hamlygu yn y ddwy adnod gyntaf o'r llythyr hwn. Deirgwaith yn yr adnodau hyn mae Paul yn llefaru enw'r arglwydd Iesu Grist. Yng Nghrist, oddi wrth Crist ac i Grist. Yr ydy ni yng Nghrist. Fe ddaw ein bendithion oddi wrth Crist, gweision Crist ydy ni. A mae'r cyfan yn berwi lawr i hyn fel Cristnogion i ni'n perthyn i Grist, a dyna'r fraint sydd yn eiddo i ni. Ac onid oes angen ni ddathlu pwy i ni. Dathlu'r fraint sydd yn eiddo i ni. I ni'n perthyn i Grist. A mae hynny'n realiti bwerus iawn yn dywi. Wy'n perthyn i chi'n perthyn i fi. Mae pob person yng Nghrist yn perthyn i bob person arall yng Nghrist. Felly, i ni'n cael ein galw i ddathlu, i'w hawlio'r gwirionedd hwn, i fyw'r gwirionedd. Y fraint o berthyn i Grist, ac oherwydd ein bod ni'n perthyn iddo fe, i ni'n perthyn i'n gilydd. Yr ail air sy'n helpu ni ddeall yr hyn mae'n ei olygu fod yn bartneriaid yn yr Efengyl yw'r gair cyfranogwyr. Cyfranogwyr. Medde'r gair, rydych chi yn gyfranogwyr o'r gras sy'n dod i'n rhan, pan byddaf yng ngharchar yn ogystal a phan byddaf yn ddiffyn yr Efengyl. Mae Paul i fod yn y carchar yn timlo'n bod y Philippiaid mewn undod ag e. Beth fyddai'n ei olygu yn heglwysi ni heddi tybed i weithredu hyn? I ni'n cael ein galw i fod yn gyfranogion o ras, pobl sy'n rhannu gras, yr rhai mae Iesu yn ei derbyn, y newynog, y dieithried, y noeth, y cleifion, y carcharorion, yr rhai sy'n cael ei gaethiwo gan amgylchiadau anodd, neu yn cael ei caethiwo heddi gan ddibyniaeth yn dyfe. Y fam Teresa sydd falle yn fwy nag unrhyw un arall sydd wedi dangos y ddeinameg hon o undod i ni, y ddeinameg hon o fod yn gyfranogwyr gras. Mae wedi rhoi bys ar yr angen dyfnaf, nid yn unig i bobl sy'n marw am slymiau Calcutta, ond a phob person dynol hefyd. Mae'n dweud fel hyn. Yn yr 20 mlynedd hyn o waith ymlith y bobl, wi wedi dod fwy sylweddoli mae bod yn ddi-eisiau yw'r afiechyd gweithaf a gall unrhyw berson i brofi.
Y dyddiau hyn, ni wedi dod o hyd I feddyginiaethau ar gyfer y gwahanglwyf, sy'n golygu bod modd gwella'r gwahanglwyfus. Mae meddyginiaeth ar gael ar gyfer TB a gellir gwella bwydy sy'n cael ei bwyta. Mae meddyginiaeth ar gael ar gyfer bob math o heintiau. Ond am fod yn ddi eisiau, hyw blaw bod dwylo parod I wasanaethu a bod yna galon gariadus, nid wyf yn meddwl y gellir gwella'r afiechyd ofnadwy hwn. Dwylo parod I wasanaethu a chalonau I garu. Dyma mae'n ei olygu fod yn gyfranogwyr gras I ddod I undod a dynoliaeth ddioddefus. Gwasanaethu fel y gwasanaethodd Iesu, ond yw hynny ddim wastod yn apeliot o'n ni, cofiwch. Gwell gyda ni wasanaethu fel yr ydyn ni am wasanaethu, a hynny trwy ddewis pryd a ble a phwy a sut y byddwn ni'n gwasanaethu. I ni eisiau aros wrth y lliw. Wel, mae Iesu am I ni ildio'r hawl I fod wrth y lliw, ac o wneud hynny, yn rhyfeddol I ni'n profi rhyw ryddid mawr yndyn ni. Ac o fod yn rhydd, I ni'n profi llawenydd, I ni'n profi egni newydd, I ni'n profi'r awydd I wasanaethu pawb. Be ddwedodd Paul, yr ydych yn gyfranogion o ras gyda mi, hyd yn oed yn y carchar. Dyw pellter, dyw murien ddim byd. I ni'n dal I fod yn gallu fod yn gyfranogwyr gras, a'n cyd chwiorydd a brodyr yn y byd. A'r trydydd air sy'n ein helpu ni ddeall beth yw bod yn bartneriaid yn yr Efengyl yw'r gair addewid. Gwrandewch yr eiriau rhyfeddol Paul man hyn. Yr wyf yn hyderus o hyn, y bydd i'r hwn sydd wedi dechrau ar waith da yn eich plith ei gwblhau erbyn dydd Iesu Grist. Na chi addewid ynddo fe. O'n i'n anerch mewn oedfa I grŵp o ddarpar ymgeiswyr yr weinidogaeth pa ddydd, ac fydd wedes I wrthyn nhw I bod hi'n ddwyrnod gwych y mywyd pob gweinidog a chynulleidfa, pan maen nhw'n sylweddoli nad yw gweinidogaeth a chenhadaeth yr eglwys yn dibynnu ar eu hadnoddau dynol nhw yn unig. Nid ein syniad ni yw'r eglwys, chi'n gweld, syniad Duw yw'r eglwys. Menter teyrnas Dduw yw hi, a Duw sydd wrth y lliw. Goleidau ydy ni. Mae pethau gwych wedi gwneud, a fe fydd pethau gwych yn cael eu cyflawni eto. Mae Duw ar waith yno ni yn pylydru o leini, ond mae'r dyfodol yn dibynnu ar bob un ohono ni, ac ar pa mor glir y clywn I alwad Duw. Bydd yn dibynnu ar ba mor ddwfn I ni'n teimlo curiad calon gofid y byd sydd o'n hamgylch ni, ar ba mor barod y byddwn ni wadu'n hunain ac I ddilyn Iesu, ar pa mor barod y byddwn ni aberthu ambell I beth mwyn achos Iesu Grist, ar pa mor barod y byddwn ni roi'n doniau fel gweision yr arglwydd, ar pa mor barod y byddwn ni ddefnyddio'n hadnoddau ariannol yn ddoeth, ar pa mor barod I ni I ymateb I arweiniad yr ysbryd, ac ar pa mor ddilys y byddwn ni'n byw gyda'n gilydd, fel pe bain fraint bod yn dderbynwyr gras, a pha mor ddisgybledig y byddwn ni, a pha mor fentrus y byddwn ni. Dyna lle mae'r gyfrinach. Dyna'r rheswm y gallwn ni lawenhau yn y ddewid Paul fan hyn, bydd yr hwn sydd wedi dechrau gwaith da yno chi yn ei gwblhau. Ac felly wrth I ni edrych ymlaen, fe gawn ni'n galw'r newydd I fod yn bartneriaid yn yr Efengyl. Cofio yn bob amser bod hyn yn fraint yr ithrol, carperthu'n Iesu Grist. Cofio ein bod ni'n rhannu yn y gras gyda'r rhai sydd yn y carchar, a'n bod mewn undod ar dioddefus yn ein byd ni, a'n bod I amddiffyn yr Efengyl. Gadewch I ni feddiannu a ddewid yr apostol Paul. Bydd yr hwn sydd wedi dechrau gwaith da yno chi yn ei gwblhau. Amen.
Gweddiwn. Ein tad nefol a threigarog, dyma ni'n troi ata ti mewn gweddi unwaith yn rhagor. I ni'n diolch i ti am dy ofal di ohono ni yn ystod yr wthnos aeth heibio unwaith eto. A diolch ein bod ni yn medru gweld wthnos newydd yn gwawrio. Diolch am y dydd hwn, am y bore newydd hwn. I ni cyhoeddi gyda balchder mae dydd yr arglwydd yw hi heddi. Aros gyda ni felly arglwydd yn ystod orie'r diwrnod cysegredig hwn heddi. O Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am bob peth yr wyt ti'n rhoi i ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. I ni'n diolch i ti dy fod ti yn ein hamgylchynu ni y dy gariad. Dy fod ti yn ein ysbrydoli ni a flan ysbryd ac yn cyfeirio'n calonnau yn meddyliau, yn lliwio'n bywydau ac yn lliwio'n penderfyniadau hefyd. I ni'n diolch i ti arglwydd fod ti yn caniatáu yn bod ni'n perthyn ni deulu'r ffydd, yn bod ni'n cael yn hamgylchynu gan bobl. Bod ni'n gallu teimlo'n unig ar adegau eto, i ni'n ymwybodol iawn nad i ni mewn gwirionedd ar ein pen ein hunain. Mi rwy ti yn sicr yn un sydd yn gwmni ni bob amser, ond drwy berthyn i deulu'r ffydd, i ni'n ymwybodol iawn bod na eraill yn meddwl amdano ni ac eraill yn gweddio droson ni'n barhaus. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am y bartneriaeth hon sy'n rhyngo ni fel brodyr chwiorydd yng Nghrist ar hyd y lled y byd. Ac fel bob teulu arglwydd, i ni'n gwneud ein gorau i gynnal ein gilydd, i ni'n llawenhau ein llwyddiant ei gilydd, ond ni'n pryderu am ein gilydd hefyd, ac yn ceisio'r lles ein gilydd pan bod hynny'n briodol. Ac yn ni'n meddwl am ein byd ni'r bore hwn arglwydd, ac am bawb sydd yn wynebu orie'r diwrnod hwn mewn ofn. Nynen eistedd fan hyn yn ein cyfforddusrwydd ac yn diogelwch ein heilwydydd. I ni'n cofio am bawb arglwydd sydd yn byw yn sŵn gormes a thrais yr yfela, yn poeni am ei hunain ac am ei teuluoedd ac am ei cymunedau. Rhai sydd yn poeni o ble ddaw'r pryd o fwyd nesaf, poeni am gael dŵr glân, poeni am dderbyn y feddyginiaeth gywir, arglwydd. Mae'n dda arno ni mewn gwirionedd. Yn helpa ni i wneud yn rhan nid yn unig i gofio am eraill yn ein gweddi, ond i ymateb i apeliadau hefyd ac i gefnogi mewn ffyrdd ymarferol. Cyn ni'n diolch i ti am waith cymorth Cristnogol a Oxfam a Tiafend a phawb arall sydd yn gweithio yn ein byd ni, ar ein rhan ni, ac yn dy enw di hefyd, ac sydd yn gwneud ymdrech i wneud yn siŵr bod pob unigolyn yn y byd hwn sydd yn blentyn i Dduw, yn byw bywyd dedwydd a llawen. Ond arglwydd i ni yn pryderu'n fawr yn gyflwyr ein byd ni. Ac os i ni'n pryderu, mae'n sicr dy fod ti'n pryderu hefyd, o weld bod y byd hwn wedi syrthio'n brin iawn o'r hyn y bwriadwyd ei fod yn dolwg di. O Dad nefol, cofia'r byd heddi. Cofia'r byd o feddyg da, a'i flinderau. A helpa ni fod yn gyfryngau a chai yn ein byd ni. Ac i blannu hadau gobau lle mae anobaith, llawennu lle mae tristwch, goleuni lle mae tywyllwch, cariad lle mae casineb, a bywyd lle mae marwolaeth. Defnyddia ni o Dad nefol i fod yn gyfryngau effeithiol yn dy ddwylo di. Diolch dy fod ti wedi'n galw ni fod yn dystion i dy fab Iesu, rhoi ni o roldeb a nerth i fod yn ddisgyblion ffyddlon iddo fe, a helpa ni fras gamu ymlaen yn hyderus, gyda'n ffydd a'n gobaith yn sownd yno ti. Cymer ofal ohono ni yn ystod yr wythnos newydd hon sydd bellach wedi gwawrio. Y madda i ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant i'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A'n dysgodd ni wrthweddioedd ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw. Diled y deyrnas, gwneler dy ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dy roi ni heddiw ei bara beunyddiol, a madda i ni ein troseddau,
fel yr i ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid a'n dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.